Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama Baban Komputer Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan reparasi laptop Acer 4349. Ini Intel Celeron ya, dual core B815. Pada kesempatan ini saya akan mengupgrade SSD, mengupgrade harddisknya menjadi SSD, kemudian RAM-nya bawaannya 2 GB ditambah lagi 4 GB. Oke, bagaimana cara mereparasinya atau cara mengupgrade-nya? Kita lihat videonya secara seksama. Oke, pertama-tama kita harus membongkarnya ya, membuka baut-bautnya. Kita buka baterainya dulu. Oke, selanjutnya buka casingnya dari belakang dulu, dari bawah arah baterai menuju ke depan, karena di sini ada speaker, tombol speakernya, kemudian geser saja, tarik geser seperti ini. Wow, ini kondisi laptopnya, dalaman laptop. Kita akan mengupgrade RAM dan SSD, kemudian CD. Oke, kita keluarkan CD nya, tebalnya segini 12 mm, jangan salah membeli CD nya nanti. Ini harddisknya, kemudian ini RAM nya ditambah saja. Apakah bisa? Kita tes dulu penambahan RAM ya, apakah bisa tampil. Kita gunakan RAM-nya PC 10600. Kita pasangkan di sini. Kita lihat PC-nya 10600 sama ya. Kita coba pasang satu. Kita pasangkan biar menjadi 6. Sebetulnya tidak disarankan ya, seharusnya 4 dan 4. Oke, kita coba lagi. Oke, bisa ternyata ya. Nah, ternyata bisa menjadi 6 GB ya, penambahan RAM-nya. Tadinya 2 GB ditambah 4 GB jadi 6 GB. Oke, selanjutnya kita akan pasangkan SSD-nya, mereknya Pispo 128 GB. Oke, kita buka harddisk lamanya, dudukannya ya. Pasangkan di sini. Kita pasangkan harddisknya di sini, di tempat dudukan yang lama. Harddisk, tempat harddisk. Kemudian
harddisk ini kita masukkan ke caddy ya, tempat DVD ini. Nah, ini caddy-nya ya, kita buka dulu. Caddy-nya seperti ini, kita masukkan harddisk lamanya ini ke sini ya. Nah, kemudian kita pindahkan pengancingnya buat ngebaut, buat nahan baut biar tidak bergeser tempat dudukan caddy-nya. Kemudian pasangkan di sini. Kemudian pasangkan di sini. Selanjutnya kita buka ini penutup CD-nya. Jika agak susah, kita harus membukanya dulu dengan menekan dengan jarum. Tekan yang bolong ini dengan jarum. Nah, setelah terbuka baru kita bisa melihat kancingnya di bawahnya sini. Kita gunakan obeng minus, kita geser ke atas. Oke, sudah terbuka. Lalu pindahkan ke tempat dudukan ini, CD room, tempat dudukan caddy ini. Oke, sudah terpasang rapih. Kemudian kita tutup casingnya dari arah depan, dari arah speaker sini, kemudian bawa ke belakang. Sampai sini kita sudah selesai memasang SSD dan harddisknya ke caddy ya. Selanjutnya kita akan mengcopy dari harddisk ini ke SSD. Kita sebelum dibaut kita tes dulu ya. Oke, kita pasangkan adaptornya. Kemudian kita nyalakan. Kemudian tekan F2 untuk konfigurasi BIOS. Nah, di sini sudah terdeteksi HDD model name ini SSD ya. SSD 128 GB. Kemudian harddisknya juga sudah terdeteksi juga. Di sini 300 GB, 320 pada 50. Di sini terteranya 320 GB. Oke, selanjutnya kita booting. Kita akan mengkopikan dari harddisk ini ke SSD ya. Kita coba ambil dulu bootingnya dari USB. Kemudian kita nyalakan, kemudian F2 tekan, masuk ke konfigurasi BIOS.
Nah, kita arahkan ke booting sini. Bootingnya dari master device, berarti dari USB ya. Sudah. Nah, ini booting dari USB seperti ini. Oke, selanjutnya kita buka programnya, namanya Aumei Partition ya. Kita buka di sini. This tool. Ini Aumei Partition, kita klik. Kita lihat dulu, ini partisi harddisk yang lama. Kita copy. Karena ini datanya lumayan cukup besar ya, coba kita copy disk. Copy, apakah cukup memadai buat 128 GB? Nah, ke sini, kemudian next dan yes. Nah, ternyata cukup. Tapi nanti kita akan menghapus data ini ya. Kemudian klik next, finish, kemudian apply. Nah, kemudian proses, yes. Kita tunggu prosesnya sampai 100%. Oke, sudah selesai cloning disknya dari harddisk lama ke SSD ya. Oke, kita close, kemudian close, kemudian shutdown, kemudian kita nyalakan dan masuk ke apps 2, ke BIOS lagi. Nah, di sini kita atur bootingnya dari SSD sini ya, 128 GB. Dengan mengklik F5 to change volume, F6, kemudian exit. Oke, masuk. Dengan demikian kita telah berhasil mengcloning harddisk lama ke SSD yang baru. Dan RAM-nya diupgrade menjadi 6 GB ya, menambah 4 GB menjadi 6 GB. Tadinya 2 GB. Oke, semoga videonya bermanfaat. Silahkan Anda subscribe, like, komen, dan share. Semoga Anda dan keluarga selalu dalam lindungannya, diberikan kesehatan, keselamatan, serta rezeki yang berlimpah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.